We'll have a look at the ride to work and school in under 10 minutes. Triple Team Traffic, Channel 2 Action. Morning. Time now 6:02. Students in one metro winter. Channel 2 Steve Galbach is live in Gwinnett County. Snow days could be replaced with cyber days, Steve. It's already happening at a nearby private school, but it could be coming to all Gwinnett County schools, including here at Meadow Creek High School, where students and teachers use iPhones and laptops with the goal of keeping kids learning. Remember Snow Jam and Snowmageddon? With roads too slick for cars and buses, schools out for the day. But Gwinnett County is considering using their E-Class technology to replace snow days with cyber days. I think it's pretty cool. I mean, you get to stay home and be in your jammies all day. But still learning even in PJs. Parents we talked to also like the idea of students using a computer to learn from home, going to virtual class. They do a lot of online stuff already as it is, so it just would make sense for them to not miss a school day. So you can see there's some podcasting, there's some video content. At Greater Atlanta Christian School, where each student has a laptop, cyber days have been in place the last 2 years. The principal of the private school says it's been a success. So that any day that we had to be away from school, our students could continue in the learning process. But some Gwinnett Public School students are still not sold. Because I like staying home and playing in the snow and hanging out with my friends. A spokesperson for Gwinnett County Schools says they have not ruled out starting the new program this winter if there are any snow days. But the biggest concern is not every student has a laptop or access to this new technology. That's something they're going to have to address. Also, there's already 3 built-in snow days to this school year calendar. New from overnight, a Delta Airlines flight from Atlanta to Paris, France was delayed for 3 hours because of an issue with several passengers. A Hartsfield-Jackson Airport official told us the passengers had to be taken off the plane and rescreened. We're working to find out what safety concern prompted that rescreening. Updates today on Channel 2 Action News at 4. Developing this morning, a woman survived a shot in the face outside a store. Channel 2's Darren Moore is live in Cobb County. Darren, police are looking for the gunman. Dave, the shooting happened right here in this parking lot, and police hope the victim will be able to recover enough to identify the shooter. Cobb County Police said around 9 o'clock Monday night, a gunman attacked a woman in the parking lot outside the Sports Authority at Acres Mill Shopping Center. News of what happened frightened one customer. It's scary. Police said a man robbed a woman and then shot her in the mouth. Investigators believe it happened next to this Volkswagen. It nearly left one woman speechless. It's shocking. I really don't know what to say at this point. The crime scene unit showed up and dusted the car for fingerprints. Witnesses told police the shooter ran through the parking lot and got away. And so far, investigators have no description on what the gunman looks like. This morning, investigators are focusing on whether highway warning signs played a role in the death of one of their own. DeKalb officer Kevin Totley died when an SUV going in the wrong direction slammed into his car Saturday morning. Police and state officials are now investigating if a faded no right turn sign at the Buffington Road ramp contributed to the crash. It is very, very hard to investigate the death of one of your own. Very emotional. Police are still waiting to talk to the driver. They say they could still file charges. Tonight, you can weigh in on a plan to make DeKalb County schools a charter system. Advocates say it will improve education for low-income students. They say it will also reduce class sizes. The meeting is at Towers High School in Decatur. It starts at 6 p.m. A group of students will leave Metro Atlanta tomorrow to see Pope Francis. What the trip to hear the Pope means to them, that's a story we're putting together for our next half hour. A man arrested for murdering a Cobb County father is in jail this morning. Police say Darius Dunn robbed Anthony Tavares, then shot him at the Wynwood Apartments in Austell last week. Tavares was the son of a retired Atlanta police officer. They say Dunn previously served time for a theft conviction. This morning, we have a closer look at a suspected drive-by shooting at the 12 Hotel in downtown Atlanta. You can see it right there, shattered glass, where bullets pierced a window on Ivan Allen Jr. Drive. Investigators say someone in a dark-colored SUV fired shots early Monday morning, then took off. We talked to customers who were stunned. I think shocked would be a good word, shocked and perplexed, because we don't know why they would shoot at our
Business owners told us they think it was a random shooting. E-cigarettes and vapor pens are now banned in a North Fulton County city's public parks. We first told you about the push for the ban in Roswell last month. Officials say when park goers saw people smoking e-cigarettes, they thought it was okay to smoke regular cigarettes. The city council approved the ban on Wednesday. The obesity rate in Georgia is going up. That's according to a new study by the Atlanta-based Centers for Disease Control and Prevention. The CDC says 30% of adults in Georgia are obese. That's up from 21% in the year 2000. The Georgia rate is better than the national average of 35%. The study found 17% of teenagers in Georgia are obese. Time now 6:07. Republican presidential candidate Marco Rubio is reaching out to Georgia voters. He made a campaign stop in Buckhead Monday night. And something no one's talking about anymore, we have an $18 trillion debt, which will lead to the most predictable crisis in American history. These are the things that we must fix. Florida Senator Marco Rubio told a crowd of supporters Monday that the nation is on a road to decline. He even blamed members of his own party for a disconnect with voters. Rubio did pick up an endorsement while he was in Metro Atlanta. Congressman Austin Scott is backing him now. Georgia's presidential primary is March 1st. Scott Walker is now out of the presidential race. The Wisconsin governor was one of the last to join the Republican contest. Monday, he said the campaign is getting too nasty, and he urged others to get out and clear the field so someone could emerge to take down the frontrunner, Donald Trump. A rescue group is treating a puppy found with serious chemical burns. This 4-month-old Yorkie was found wandering in a yard in South Atlanta. A rescue group says the puppy is now blind and will now have scars all over his body. An officer says the chemical burns could be caused by someone throwing acid on the dog. This morning, we know the cause of a fire at a multifamily home in South Fulton County. Investigators say someone left food unattended, and that started the fire on Saturday. A neighbor gave us these photos showing huge flames on Humphreys Street in East Point. Firefighters say there were 8 units in the home. Officials say the fire damaged 90% of the building. Now, your local forecast from meteorologist Karen Minton and Severe Weather Team 2. Storm Tracker 2 HD radar showing a line of showers and storms central Georgia. That's along a front that stalled out to the north. Just some patchy light rain. We've got an area of low pressure sitting down here. High pressure to the northeast, kind of nosing down the Appalachians. This is overrunning the top of that, and it sets us up with the cloudy skies. And that's what we have this morning, and we're going to be seeing a lot of this throughout the course of the day. There'll be patches of some light rain here. The clouds are going to hold temperatures down. Some spots, though, could break through, and where it does, that is going to help the temperatures pop up into those lower 80s. If it holds on a little longer, and oftentimes it does with this system, kind of a system, we'll find temperatures running around 3 to 5 degrees below average. Heading into the 3 o'clock hour, popping up some of those isolated areas of patchy light rain. No storms for us today, but temperatures, while on average should be looking at 80 degrees, we'll be seeing some mid-70s here in the metro region, a little warmer on the south side. Check out your 5-day forecast. As we look ahead this week, a lot of clouds in the area. Temperatures pop up a bit for us on Wednesday, and it is the first day of fall. As we go toward Thursday, Friday, and Saturday, a little bit more cloud cover, rain chances increasing, and that holds our temperatures down. Your weekend always in view, mid-70s for Saturday and Sunday. Now, Triple Team Traffic with Mark Arum. It's been a very busy start to the Tuesday morning commute, but no major delays currently. That's the good news. Hopefully still 2 thumbs up on the west side perimeter. Mark McKay. That's right. It's lighter than normal on the inner loop heading northbound Bolton Road up through the Smyrna Vinings area. It's delay-free continuing on 285 eastbound between I-75 and Georgia 400. How about the outer loop, Ashley Frasca? DeKalb County not reporting any early issues on 285 northbound. Still an on-time ride from Covington Highway up to I-85 and Spaghetti Junction. Mark? Early trip time through DeKalb, only 14 minutes. I-20 to I-85. A live look at Traffic Tracker 2. Looking fine around Perimeter Mall, 285 east and westbound. Delay-free passing Ashford Dunwoody Road. I'm Mark Arum, Triple Team Traffic, Channel 2 Action News this morning. Mark, thank you. A former Georgia peanut company owner is beginning a 28-year prison sentence for a deadly salmonella outbreak. Should have never happened. It should have never happened to begin with. The victim's family shared their grief caused by the tainted peanuts. Then a shark attack off a Florida beach. I was bitten at the knee this way.
The brave move that helped this 12-year-old boy fight back. And a push for new safety technology after a deadly tractor-trailer crash. The plan, one congressman says, could prevent similar tragedies. Severe Weather Team 2's 5 meteorologists and Storm Tracker 2 HD. You get the most accurate weather information to keep your family safe. Tracking dangerous weather down to your street. Giving you earlier warnings. Pinpointing exactly when storms will hit your neighborhood. The most experienced, the most advanced technology. Severe Weather Team 2, only on Channel 2 Action News. Severe weather coverage you can count on. What can you expect when you call Montlick & Associates? A warm, welcoming environment. Attorneys who listen, who take the time to understand what you've just been through. Attorneys who answer all your questions. And help you determine the real value of your case. The attorneys at Montlick & Associates work hard every day to get injured people the money and help they deserve. If you've been injured, call 1-800-LAW-NEED for your free consultation or visit us online at montlick.com. Reporting from Joplin, Missouri, Moore, Oklahoma. Home after home obliterated. She took us to the bathroom where she was huddled and praying. We're glad you're okay. Oh, thank you. Hurricane Katrina, revolution in Egypt. You've never seen anything like this. I've never seen anything like this anywhere. Earthquake in Haiti, tsunami in Japan. Everyone is okay? Gaza, China, Tehran, Ukraine, Mogadishu. You can hear the gunfire just around this wall. The stories from every corner of the planet, every inch of America, because he knows there's so much at stake. Vamos a ver la marca de los Estados Unidos en un coche. Aquí, hecho in Michigan. And when American jobs are on the line, he leads the charge. Back on the job. Yes, back in the job. He's been right there. Our first reporter is from ABC's David Muir. David Muir, near the front lines. ABC's David Muir leads our coverage once again tonight with that exclusive. David, connecting us to each other and the events in our world that matter most, changing lives for the better. Welcome home. Hi, thank you. How are you? This is the strength of ABC News, and the tradition continues. This is David Muir. ABC's World News Tonight with David Muir. Every step of the way, whenever news breaks, he's right there. Aren't you worried at all that Putin is playing you? What do you say to Americans who see Russia as an unfriendly adversary? You would recommend putting American boots on the ground? Hillary Clinton, is she your candidate in 2016? Your answer to running for president is not. You play in places like Iowa. It's going to be an awesome race. Are you going to be part of it? When he takes the chair, it's to help you see the whole picture. George Stephanopoulos, chief anchor, ABC News. Sunday mornings and whenever news breaks, turn to George. Next, ET, Emmy stars unmasked. I just showed my truth. Real red carpet beauty secrets. Then, cancer survivors Joan London and Sandra Lee share their emotional story. Next, Tonight at 7:30, sponsored by True Natural Gas. Bad pipes, clogs, broken water heater, we can fix that. Estes Plumbing Services, your man for all seasons since 1949, will make your plumbing problems disappear. From pesky pipes to new water heaters, we can fix that. Good morning. It's now 6:14. Deadly crashes in Georgia are prompting a push for new safety technology for tractor trailers. A fiery crash involving a semi-truck killed 5 Georgia Southern University nursing students on a Georgia highway last spring. Now, Congressman Hank Johnson is introducing a new bill he says could prevent similar tragedies in the future. And help to save lives. And that's what this legislation is all about. Johnson's bill would require automatic braking systems on all new commercial vehicles. UPS plans to install it on all new trucks, but the industry is against any law that requires the system. A Gwinnett County father accused of killing his 2-month-old son is set to appear in court. Kelvin Odom is charged with murder. He is due in court this morning. Investigators say Odom's baby died from a fractured skull 2 weeks ago. They say when paramedics arrived to Odom's apartment, he refused to let them take the baby to the hospital. Well, this morning we're learning more about a woman at the center of a photo controversy. We caught up with Jessica McCreary at a hearing last week. She was in provocative photos taken inside an Atlanta fire station. McCreary's former mother-in-law says she has custody of her 3 children. Channel 2's Tom Jones talked to her on the phone Monday. At some point of their lives, they're going to hear about this, and it's awful.
McCreary's former mother-in-law also told us McCreary owes her child support money. She said she didn't know where McCreary was until the fire station photos surfaced. New this morning that Cherokee County City is looking at tightening up regulations on food trucks. Canton's mayor wants to draft an ordinance to require licenses for the trucks. He says the city needs guidelines that are fair to both the mobile operators and downtown businesses. At least one council member is in favor of licensing the trucks. New this morning, Volkswagen said the number of cars suspected of not meeting emission standards is 11 million. VW released the number 15 about 15 minutes ago. It also set aside more than $7 billion to cover the fallout from the scandal. The Environmental Protection Agency said the automaker cheated on emissions tests on diesel vehicles with computer software. Police are working to solve a copper theft at Atlanta's greenhouse. Investigators told us Monday the thieves got past this fence and ripped out the copper wiring that knocked out the building's electricity. Neighbors say these buildings are easy targets because they are on a quiet street with very little lighting. If you go down there at night, it's dark. Anybody can do what they want to do. 2 weeks ago, thieves stole catalytic converters from vehicles parked outside a nearby city building. New this morning, a 6-year-old boy is fighting to live from an amoeba that infected his brain. Leland Shoemake's parents have a Facebook page dedicated to his health. They say he is in critical condition at Children's Healthcare of Atlanta at Eggleston. His parents said Monday the infection has swelled Leland's brain. They are praying he survives. You can follow his recovery on our WSB TV Facebook page, where dozens of people have already shared his story. Time now 6:17. This morning, some local pastors have a better idea of what it's really like to be a police officer using deadly force. Hands up. Several pastors tried a police shooting simulator at a Marietta Police Academy Monday night. It presents scenarios that officers might face on the street. A pastor from Smyrna told us she learned how a split second can be life-changing. It's still the element of surprise because you don't know what's going to happen, and you still have to make sure you're going to do the right thing. Officers discussed controversial police shootings last week, and the class graduates next month. We check weather and triple team traffic every 10 minutes. Let's check in with meteorologist Karen Minton, the Severe Weather Center 2. A couple of scattered showers out there right now. Karen, that's not going to be all day, though. Oh, no. There'll be periods of dry conditions. The clouds may break a little bit at times. It's real tricky, though, when you've got the scenario we have set up today, and I'll take you through that. The temperatures often are not cooperating with our forecast. So let's take a look at where we are right now. The line of rain that you see right around Macon, that's a front that's really been stationary the last couple of days, and it's producing heavy rain and also a lot of lightning. Just a little bit to the north of that line, some showers are starting to move into the South Metro. You can see right around the Griffin area. While here in town, we're in the upper 60s, some 50s in the mountains. The rain from earlier this morning really diminishing in scope across the area and really fizzling across northeast Georgia too, but starting to pick it up now, moving across this region. And on our next check of weather, I'm going to zoom in a little closer. Northern parts of Pike County and Lamar County are seeing some heavier downpours, so we'll check that out in just about 10 minutes from now. Meantime, our hour-by-hour forecast, this just updated moments ago, and we're seeing through the 9 o'clock hour that push of rain that we're starting to see move into the South Metro will continue making its little push toward Atlanta and then begin to fizzle again as it comes in underneath an area of high pressure that is a little more stable, so it doesn't quite hold together. Some spots may see a break or two in the clouds during the afternoon. That's going to really mess with the temperature forecast because right now models are holding on that ridge will hold in place and that moisture overruns it. So we'll keep the clouds around, and that undercuts our temperatures by about 3 to 5 degrees today, putting us in those mid-70s. But anywhere that it breaks, then we're going to pop toward those 80s this afternoon. So we'll continue to monitor that very closely today. Your forecast then over the next few days is rain chances staying fairly low, but the clouds sticking around. More sunshine tomorrow, and we're seeing over the weekend, it's always in view here, a little cooler, mid-70s with showers in the area under mostly cloudy skies.
We already knew we had trouble on I-20. Now it's become double trouble. Here's Triple Team Traffic with Mark Aron. Yeah, extra delays in from the eastern suburbs. No shock there for DeKalb commuters. First crash, 20 West Evans Mill, backing up to the mall at Stonecrest. The second crash heading in between Wesley Chapel and I-285. So double delays on the East Freeway. Trip time already 16 minutes and climbing. Turner Hill to 285. Live look at Traffic Tracker 2. Here's the crash at the perimeter right behind the tree line there. Looks like it's mostly in the right emergency lane, but definite delays heading between Conyers and downtown. I'm Mark Aram, Triple Team Traffic, Channel 2 Action News this morning. Time right now is 6:21, a major road project that could delay your morning drive. Looking forward to 2 years of backed up traffic. Yeah, the 2-year project underway and the information you need to know to get around the mess. This morning, the new push to help a local mother seriously injured in a wrong-way crash that killed the other driver. An emotional plea from the children of Georgia's only woman on death row. Every day I feel like my world is just falling apart. The reason they claim their mother should not be put to death. Get ready for your day with the Channel 2 Action News Wake Up app. I'm Karen Minton. My favorite part of this app, of course, is the weather button, giving you a complete forecast to help you plan your day. Download the Channel 2 Action News Wake Up app now. Reporting from Joplin, Missouri, Moore, Oklahoma. Home after home obliterated. She took us to the bathroom where she was huddled and praying. We're glad you're okay. Oh, thank you. Hurricane Katrina, revolution in Egypt. You've never seen anything like this. I've never seen anything like this anywhere. Earthquake in Haiti, tsunami in Japan. Everyone is okay? Gaza, China, Tehran, Ukraine, Mogadishu. You can hear the gunfire just around this wall. The stories from every corner of the planet, every inch of America, because he knows there's so much at stake. Vamos a ver la marca de los Estados Unidos en un coche. Aquí, hecho en Michigan. And when American jobs are on the line, he leads the charge. Back on the job. Yes, back in the job. He's been right there. Our first report is from ABC's David Muir. David Muir, near the front lines. ABC's David Muir leads our coverage once again tonight with that exclusive. David, connecting us to each other and the events in our world that matter most, changing lives for the better. Welcome home. Hi, thank you. How are you? This is the strength of ABC News, and the tradition continues. This is David Muir. ABC's World News Tonight with David Muir. When you hear the word outlet, you think of good deals. But at Home Center Outlet, the good deals are on the good stuff. Beautiful designs for your kitchen, your bath, your inside, your outside. Every day we're putting new things on the shelves. So hurry in for our score of the week. These beautiful bath vanities up to 60% off with thousands to choose from. Plus, get up to 60% off on hardwood, tile, and more. Score! When you shop smart, you save more at Home Center Outlet. At the Original Mattress Factory, you experience more than just a mattress store. You experience a unique combination of a manufacturer and retailer. This factory direct concept is what makes the Original Mattress Factory truly different and enables us to not only build you a better bed, but a better shopping experience as well. So stop by an Original Mattress near you and experience more than just a mattress store. Experience an original, the Original Mattress Factory.
Հարգելի հեռուստադիտողներ, առաջին էմի նկարահանող խումբը տեղափոխվել է Աբովյան փողոց, որտեղ հավաքվել են 3 այստեղ ծեծի ենթարկված ազատամարտիկ Սմբատ Հակոբյանի գործընկերներ, ազատամարտիկներ, պարզապես ակտիվիստներ։ Այստեղ հնչելու են դատապարտող հայտարարություններ, ինչպես ավելի վաղ Սուրբ Գրիգոր Լուսավորիչի հիվանդանոցի բակում նշեցին նրա ընկերները, եւ որոշում է կայացվելու, թե որոնք են լինելու ազատամարտիկների հետագա գործողությունները։ Նշենք նաև, որ հիվանդանոցի բակում տեղի ունեցած
քննարկում խորհրդակցության ժամանակ վերջիններս հանդես էին գալիս բավական կոշտ դիրքորոշմամբ եւ հայտարարություններով, որ պետք է ինքնադատաստան լինի եւ ազատամարտիկին այդ վիճակին հասցրածները պետք է նրանց նկատմամբ պետք է նույն պատիժը իրականացվի, նույն ծեծի միջոցով փողոցում կամ այլ վայրում, նշում էր Մանվել Եղիազյանը, պետք է նրանք նույն կարգավիճակում հայտնվեն։ Նշենք, որ այս պահի դրությամբ հայտնի է միայն, որ ծեծի մասնակից Ռուբեն Հայրապետյանի թիկնազորի անդամներից Տիգրանը գտնվում է ոստիկանությունում, թերևս հարձակումվում է, իսկ մնացած 4 մասնակիցների մասին դեռևս որևէ տեղեկություն չկա։ Հաջորդիվ դուք մեր եթերում կարող եք հետևել այստեղ Աբովյան փողոցում կատարվող իրադարձություններին։ Մենք կփորձենք նաև ձեզ ցուցադրել այն վայրը, որտեղ ծեծի է ենթարկվել ազատամարտիկը եւ զրուցել նրա գոլեգաների հետ ու առհասարակ հասկանալ, թե որոնք են լինելու հետագա գործողությունները։ Հետո մի հատ բան ասեմ ապետ, մի հատ կաբելի ծերներ նայի, ձեծը հես արում, հես այստեղ սաղ արունից է, նայի չկան արուն է եղել, որ դուրս է Այնքան հավեն չեն հասկանում, որ սրանք պատերազմ անցած մարդիկ են, ռազմետկա անցած մարդիկ են։ Հեսա, արունները հեսա։ Կամերան պրյամո ես տեսա մատերի հետ։ Հենա, տեսնում եք։ Հետը ապերեցել տարի։ Աշկ չեն կարել, հագել։ Հենա, գնա ձեր։ Գալիս է։ Ինչ է։ Կամերա, բանը, շնորհիվ ձերեք բնակարեցել են։ Հարգելի հեռուստադիտողներ, այստեղ ազատամարտիկին ծեծի ենթարկելու այս վայրում ենք, որտեղ քիչ առաջ այս պահին նրա գոլեգաները, հարազատները պնդում են, որ տարածքում արկա է եղել նաև տեսանկարահանող սարք, սակայն շատ թարմ վիճակում կտրվել են լարերը եւ ապարատը չկա։ Այսինքն պնդում եք, որ սա տեսանկարահանող սարք է եղել, այո։ Տեսա, ամիջապես, հենց ծեծի վայրը, կրվի վայրը, ամիջապես, թե ասենք ով է ժամանակից շուտ եկե ու կդրել են, ոչ թե դանակով կամ կուպցիով, այ քարով կդրել են։ Այսինքն սա արված է, որպեսզի ցույց տան, որ տարածքը չի նկարահանվել եւ հնարավոր չէ բարձել ովքեր։ Բարձր չլինի, հին կդրված կա, չի աշխատում էսի, շինարարությունն անում չի աշխատում։ Ըստ էության կարծես թե նոր է, այո։ Նոր, թողան, եթե նա մարմինները Եթե շուտվա կտրվածներ, սա ժանգոտած պետք է լինի։ Թողան օրենքի աշխատողները, նայեն, մենք սուտ ենք ասում, թե չէ, կտրացա, թե չէ, քարի կտրացա, ոչ թե կուպցիի կամ եսի ինչի։ Շնորհակալ ենք։ Դուք ինքներդ ականատես եղաք, որ տարածքում արկա է տեսանկարահանող սարք, այստեղ շինարարություն է գնում եւ ինչպես նշեցին մեր զրուցակիցները, հնարավոր չէր, որ այդ տեսախցիկը ֆիքսած չլիներ, թե ովքեր են ազատամարտիկին ծեծի ենթարկողները, սակայն շատ թարմ եւ շատ արագ փորձ է արվել վերացնել հետքերը եւ կտրվել են տեսանկարահանող սարքի լարը, թերևս պնդելու համար, որ այն չի աշխատում։ Այստեղ Սմբատ Հակոբյանի այրան հետքերը դեռ թարմ են, մի մասը ծածկված է ավազով, վրայից անգամ արյունը դուրս է տվել, բայց անգամ ավազի վրայից նկատելի արյան հետքերը։ Աբովյան փողոցում ազատամարտիկների թիվը գնալով մեծանում է եւ հիմա մենք փորձենք հասկանալ, թե ինչ է կատարվում այստեղ, կրկին թեժ քննարկում է։
Այլաբանը վերջին ֆիլիազորի հարցնում ապել ազատամարտիկ կա մնացող անուն ազգանու վերասայրապ Ես էլ ասեցի կուրս տեղ հեռախոսը վերցեցի, ես զանգեցի ու ասեցի, հա, ստեղ եմ մնում, ինչ կասել։
Աղբամանը ես որթեցի, փագեցի փողոց, հետո երկու հատ բերեցի, նստացույց արեցի։
Ուրեմն մենք քիչ առաջ գեներալ լեյտենանտը կապ ունեցավ արդեն քաղաքի վարչության պետի հետ, Կարապետյանի հետ, եւ մեզ տեղեկացրեցին, որ Տիգրան Կոչեցյանն արդեն իրանց մոտ է եւ 2-3 ժամ ժամանակ է անհրաժեշտ իրենց, որպեսզի մնացած 5 հանցագործներին եւս հայտնաբերեն ու ձերբակալեն։ Մենք բնականաբար մեր ընկերների միջոցով, մեր հնարավորության շրջանակներում մենք եւս մեր տղերքի միջոցով հիմա փնտրում ենք։ Մենք չենք դադարել այդ մնացած 5-ի հայտնաբերելու։ Ոստի միջև այդ 3 ժամվա ընթացքում, եթե մենք կհաջողվի մեզ, մենք կհայտնաբերենք, մենք կվնասազերծենք, եթե իրավաբաններին հնարավոր կլինի իրենք կալանավորեն։ 3 ժամ հետո մենք արդեն մեր ընկերներն են մոտենում շրջաններից հիմնականում հետագա գործողությունների մասին լրացուցիչ կասենք։ Այս 2-3 ժամվա մեր հիմա թվացյալ այդ հանգիստ վիճակը դրանա, որպեսզի մենք մեր գործողությունները չխանգարենք իրավաբաններին, թող իրենք իրենց գործողություն անեն, այնպես չի, որ մենք վստահության ինչ-որ պաշար կա իրավական այդ գործընթացներին, բայց ամեն դեպքում մենք մեր գործողությունները շարունակում ենք, մեր ընկերներն համապատասխան ովքեր զբաղվում են այդ դրանց իսկությունը վստահեցնելու, համարյա մեծ մասը գիտենք ովքեր են, մոտավորապես ու խնդրում են, որ ում հաջողվեց առաջինը հայտնաբերելու, դրա մասին լրացուցիչ կիմանանք ու պատիժներ չի եք ովքեր են այդ 5-ը, որ փնտրում եք։ Արդեն բարձվել է նրանց ինքնությունը։ Իհարկե որոշ մարդկանց նույն ճանապարհներով գիտենք, որոշ մասի կասկածում ենք, այդ մարդկանց այդ աշխատանքներ են տարվում, այստեղ նաև տեսել են, այդ հետևող կազմին են դժվար հիմա մեր երիտասարդները մենք արդեն ուղարկել ենք այդ մարդկանց հասցեներով հստակեցնել որն որտեղ է ու մեր անելիքներ մենք որոշենք։ Բայց ամեն դեպքում մեր գործողությունները ուղղված չեն իրավապահ մարմինների գործընթացներին խանգարելու, հակառակ մեր գործողությունները մենք չենք խոչընդոտել, այլ ավելի շատ հետևելու ենք, թե ինչպիսի ընթացք է լինելու, եթե հերթական անգամ գործ փակելու գործընթացն է, այդ դեպքում մենք մեր ծերերն ազատեն, արդեն մենք ինքներս որոշենք պատժիցը։ Ասեք ինչ գործողություններ են հաջորդելու 3 ժամ հետո, եթե բոլորը չձերբակալվեն։ Նայած թե ինչ ընթացք ունենանք, եթե զգանք, որ գործողություններն արվում են գործը փակելու համար, ավելի շատ փակողի տանելու համար գործը, այդ ժամանակ մենք համատեղ որոշում կայացնենք։ Այստեղ դուք գիտեք, որ մենք ազատամարտիկներս պատերազմի ժամանակ էլ եւ հիմա էլ առավել քան միասնական որոշում իրականացնում ենք նոր։ Մենք ինքնուրույն որևէ մեկս կոչված չենք, ոչ էլ լիազորված ենք որոշում կայացնելու։ Փառքաստու այստեղ կան ճանաչված հրամանատարներ, որոնց վստահում են մեր ազատամարտիկները։ Մենք միասին կհավաքվենք, որոշենք մեր գործողությունների մասին։ Ու անպայման տեղյակ կպահենք դրանից։ Իսկ դուք տեղյակ եք պարոն Հակոբյանի առողջական վիճակը այսօր Միջին ծանրության, հա։ Կյանքի վտանգ սպառնացող այդ կարգը։ Ամեն դեպքում վստահ եմ իր ամբողջ մարտական գործողության ժամանակ Թուրքին չի հաջողվել այդ վիճակին հասցնել Սմբատին։ Ողջույն, ցելոք մնալը փոլա։ Կամեսյան կամինել։ Ուրիշ վայրան դիտած ասի։
Hacan? Hayır, abim Ուրեմն ասա տարիքը 67-ա, թող կարդիո բրիգադա ասեն ուղարկեն Արադ։ Եղավ Աբովյան փողոց, բանի Հյուսային փողոցայի սկիզբ։ Եղավ, ցում չհասած, դավայ ասա արագ մնալ։ Առաջին եմը շարունակում է ուղիղ հեռարձակումը Աբովյան փողոցից, որտեղ հիշեցնենք հավաքվել են ազատամարտիկ Սմբատ Այվազյանի գործընկերները, ազատամարտիկները, ակտիվիստները, ովքեր դատապարտում են 3 ազատամարտիկի նկատմամբ տեղի ունեցած ծեծը։ Քիչ առաջ դուք մեր եթերում լսեցիք, որ ազատամարտիկները խոսել են Երևանի ոստիկանապետ Աշոտ Կարապետյանի հետ, վերջինս 3 ժամ է խնդրել ազատամարտիկներից եւ խոստացել, որ այդ 3 ժամվա ընթացքում իրենք կձեռնարկեն բոլոր գործողությունները, որպեսզի բերման ենթարկեն ծեծի մասնակիցների, նրանցից մեկը արդեն ոստիկանությունում է եւ քայլեր են ձեռնարկվում մնացածներին բերման ենթարկելու համար։ Ազատամարտիկները որոշել են հետևել ոստիկանապետի խոսքին եւ 3 ժամ նրանք որևէ գործողություն չեն ձեռնարկելու, պարզապես սպասելու են նրանց են միանալու նաև մարզերի ազատամարտիկները, բոլոր գործընկերները եւ եթե մինչեւ ժամը 6-ը 18:30-ը բերման չընթարկվեն բոլոր ծեծի մասնակիցները, ապա ազատամարտիկները դիմելու են այլ գործողությունների, թե ինչ դեռևս չմանրամասնեցին։ Այս պահին մենք տեսնում ենք, որ ազատամարտիկներից մեկը առողջական վիճակն է վատացել, շտապ օգնություն են արդեն հրավիրել, թերևս ոստիկանները եւս առաջին ուժօգնություն ցուցաբերեցին։
իրավիճակը հանգիստ է եւ բոլորը սպասում են մինչեւ 18:00-ն, երբ ոստիկանությունը կկատարի իր խոստումը։ Հաջորդիվ դուք մեր ուղիղի եթերում կարող եք հետևել Աբովյան փողոցում տեղի ունեցող իրադարձությունները։
Yeah, awesome, Ned. Նույն դանդաղ
Все, пакет. Миллионник çıkardan ne bu?
Այսինքն մեր դրանց մանգալան ուժի մեջ է, որտեղ աշխատում։ Երեք մենք էլ դրան լծվենք այդ գործը։ Որպեսի իրանք եւս են դրամալ մենք սպասում ենք իջև Հիմա վարչան նիստում է, այ։ Չէ, վաղը 11-ը ժամանակ։ Ասացություն է վարչան։ Հիվանդան, մասիվ նորի կլուսա։ Ամբողջ երբ վարչան նիստը կան։ Հա, այնտեղ մի անգամ վարչան նիստը։ Չէ, ես Ասել է 11-ը։ Նկարակը դեռ տեմ կանը, կարելի է ընդայված կանեն, լրագրողներ ներկայացնել։ Հիմա, հիվանդանոց ռաս։ Thank you.